Mae'n edrych am John Owen. Yw Owen yn glir, mae'n gyfle i John Owen fan hyn. Os gan o'r hyder, mae'n taro'r targed o leia. Owen yn taro'r targed, a Michael Jones yn gwneud I waith yn y gol. Wel, dyna'r bygythiad. Matty Williams, John Owen. Nôl ar y chwith erbyn hyn, Thomas. Yn gymorth iddo fe. Owen yw yn fentro fector, gwedwch. Wel, man o man, mae'r gwynt mor gryf. Mae werth mynd amdani. Bell o gol yn y pen draw. Udimo, Rittenberg yn mynd am y postyn agosa. Kershaw eto o bellter. Mae'n gwyro ac yn glanio ar ben y rhwyd. Cic gornel fyddi. Oedd Kershaw yn agos. Wel, dim yn shei, mae'n barod I fentro. A Pearson yn gwylio. Dwi'n chi'n neud fach ar ryddhad. Mae Kershaw eto arbediad gan Pearson. Dwy arbediad gan Pearson. Mwdimu oedd yr ail gyfle. A mae'r gol geidwad newydd cadw hon yn ddisgwr. Sean Pearson yn arbed ddwywaith ar ddechrau'r ail hanner. O, na'n basta. Gan Leo Smith, mae'n gyfle da hefyd. Ond Toby Jones ddim yn cael gafel arni. Mi oedd I bendant yn gyfle I Llandudno. A Toby Jones yn gwylio'r bel yr holl ffordd. Yn colli gafel ar bethau. Matty Owen. Cipio'r meddiant. Nôl at Matty Owen. Gwell gan y Derwyddon. Jordan Evans o bellter. Evans yn taro I Pearson ar arbediad. Gwell o ran y Derwyddon, gwell o ran y gêm hefyd. A mae Jordan Evans wedi wneud ychydig o gwahaniaeth ers dod mlaen fel eilydd. Bowen yn sydyn, yn darllen hwnna'n dda, Ken Leo Smith. Ymlaen at Rittenberg, oedd hi'n agos. Oedd hi'n agos gan yr ymwysodwr, Dean Rittenberg. Nad I taro tair tymor yma. Owen yn creu. Oedd Pearson ddim yn poeni ryw lawer I fod yn deg da'r gol geidwad. Rittenberg, chydig o le I Rittenberg. Croesiad da, mae'r peniad ddim yn bell chwaith. Davies yn ei chanol I. A Rittenberg yn sydyn, yn glir. A James Davies yn gwybod beth oedd angen gwneud. Wel, Hyw, oedd ddim yn noson oren y byd o ran yr amgylchiadau, ond pwynt oedd I cartre, sut chi'n ymateb I hynny? Wel, dyn ni bod yn gwneud y dda adre, pwynt I ffwrdd, ond dydy o ddim yn gêm efo'r gwynt yma. Mae'n sy'n mynd offi dod o yma bob wythnos o gwatio pêl-droed fel yna, ond so pan ni gael y bel I lawr, yn ni'n weddol, ac oedd nhw, deud gwir, ond mae'r gwynt yn sbwylio'r gêm I fi. Na, anghytuno rili efo Hyw, achos da ni gyd yn chwaraewyr pêl-droed, os oes a wins, da ni'n dysgu sut I ddelio efo fo. Ac yn be oedden nhw'n trio wneud oedd llucho peli fewn i'r bocs efo'r gwynt ac eto ar ni ddelio efo bob dim, ond oedden ni methu rhywun jyst I roi troed ar y bel a jyst setlo ni lawr a cael ni chwarae. Ond na, dwi dal yma, dwi dal yn mynd I roi give up, dwi dal yn mynd I gwffio, a mae'r hogia unio'r un peth, maen nhw'n siomedig, ond da ni wedi mynd nôl I basics I gadw clean sheet, a fedra ni adeiladu ar hynny wan. A ni wedi cyrraedd y cyfnod na le mae pobl yn dachrau edrych tuag at y toriad. Pa ffordd ych chi'n edrych ar hyn o bryd? I fyny neu tu ôl I chi? Na, rhaid ni edrych I lawr. Mae'r peth cyntaf ni'n neud ydy cael digon o pwyntiau eras yn y gynraedd, fel ni'n neud blwyddyn diwetha. A wedyn trio pigo pwyntiau fyny pan ni'n edrych ennill, bos ni wedi ennill heddiw, bos wedi newid pethau, ond rwan ni dal edrych dan ni, ond dyn ni 3 pwynt o flaen nhw, efo mwy o goliau, so 2 gêm yn well yn ar y funud. A pan chi'n edrych ar yr rhediad diweddar chi arno, chi ddim wedi colli lot o gemau, falle sut chi'n asesu pethau, oes yna ormod falle o gemau cyfartal? Wel, bwysig ddim I colli gemau. Mae'r gynraedd wedi bod ddim ond ond dwi'n dweud y papur wythnos diwetha, dwi'n meddwl bydd yna mwy o gemau cyfartal rwan, bydd pobl yn edrych I aros yn y 6 ucha, ac pobl yn aros I aros yn y gynraedd. So mae'n bwysig bod chi'n manager gemau ydych chi'n neud, ac heddiw dyn ni wedi gwneud siŵr dyn ni ddim yn colli, ond dyn ni wedi rhoi digon o chwaraewyr I mynd ymlaen, ond y gwynt ma'n lladd bob beth.